Umphakathi waseMbhensa kanye naseLuxeni kuQumbu e-Eastern Cape ubhekene ngeziqu zamehlo emva kokubulawa kwamadoda amane. Izidumbu zalamadoda zitholwe umuntu obeyihambela wabe esehlaba umkhosi emphakathini. Kukholakala ukuthi ukubulawa kwabo kuhlobene nokwebiwa kwemfuyo. Imizimba esele ibanda ifunyanwe emadlelweni kwilali yaseMbhensa. Yonke iqhozwe ngombu kulo mzimba ungasentla ngendlela ebufana. Lamaxhoba phakathi kweminyaka engama-20 ukuya kwengama-22 ubudala yaye ngawelali yaseLuxeni. Bebebahlanu ngelixa beqhorhozwa ngombu ngendlela engenalusini, kodwa lo wesihlanu wenza ngathi uswelekile. Abahlaseli bamshiya ngelicingela ukuba utshabile. Iintsapho zalamaxhoba zidandathekile emphefumlweni. Into eyenzekileyo kweli khaya isiphethe kakubi kakhulu, ngoba kaloku abantwana asibazi babe beyephi thina, asivi babe benze ntoni bade babe babulewe. Sihluphe kakhulu. Bambi abahlali bafuna ungenelele umkhosi okhuselo welo Mzantsi Afrika ukuzisa unzinzo kule ilali. Sesicela amajoni ngoku akaphinde abuye azokokha apha azohlala, mhlambi singatsho sifumane ulonwabo noko le lali ibuhlungu imeko izinto ezenzekayo kule lali. Abakwantsasana sele benqakule bagibisela kwesimnyama isisele abantu abali-13 kuquka ubhodi welali yaseMbhensa. Bonke bazonyathela emkhombini wenkundla kaMantyi kuQumbu. Sithe sabamba ke abarhanelwa abali-13 emveni kobana sifumene le mizimba apha emasimini sele iswelekile kulaa ngingqi yaQumbu. Siyaphanda ke singamapolisa sikhangela isisekabani sokubulawa kwaba. Yalezo wethu ke kuluntu ngokubana izenzo zobuvigilante azamkelekanga, kunjalo nje zichasene nomthetho. Iziganeko zokubiwa kwemfuyo kuQumbu zixhaphakile. NgoJanuwari walo nyaka kwabulawa umfuyi ngendlela engenalusini kwikhaya lakhe. Amanye amakhaya antunyekwa ngomlilo. Ndinkululeko Nyembezi, iindaba ze-SABC kuQumbu.